Marahaba wangalizi wandzani watru ikao leo mtsauza mridunge zinyakati zinu, nanyi mdjo hundra bahati yanyu ridunga ye makati yadjao. Lakini harumwa ezilera ndezizo, ritsauza ili ridje rihadisi pvwadzima na Trezeguet. Trezeguet, assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Lakini ngauna dakika ndzima ula uli wa Komori, waridungao zinyakati zinu, na wadjo hundra bahati waridunge baanda ya pvanu. Handani ngarango sha bashinu, istamaniye, ritamaniye wenyi presse inu, haswa ndani dawe mwana ma Irdjo. Nitamaniye ondro ndungao, no wadjoka hundunga. Nitamaniye prezida wahe daula, raisi daula, fahamatu raisi Al-Imam Azali. Nitamaniye le très honorable bwana Moustadrani Abdou. Nitamaniye mwanama Nour El Fath SGG wahe daula ya Komori. Tamaniye nambari wa handa wahe daula, mdzadze hangu wa ikao Mwenyezi Mungu mnika ununu mwindji ndasi na ika Mngu apvendze. Nitamaniye watukufu wa ikao ndo waongozao ye parti ya CRC. Wa ikao, nitamaniye population comorienne. Nidjaliye tu sasa kiislamu, nimwambieni assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Marahaba mendji, mwanama Trezeguet, holiho nda ule wakati ikao leo hukubali ili ridje rihadisi pvwadzima nawe oharumwa ezilera ndezizo. Sha hunu mwanama Trezeguet, ze dakika za mwiso zinu, ze daraja za mwiso zinu, owakazi ngwastaabihao he madji, ha ukaya kwatsuhundra madji, wayela kwatsuhundra madji, watawaza kwatsuhundra madji, wafanya ndrongo itso ikao yontsi ziwapasa baadhwi wahawo ngwaoneso ya ukaya ngwarenga ule fumbu warumia oharumwa emanuni yanu. Eza wabakia nde ukaya usiku ngwadjo urenga le fumbu linu wapishe shahula wale. Linu twaramo ikao ngalirema owakazi ze daraja za mwiso zinu. Trezeguet, we mdru ikao ushangira haku esirikali, ezo onesa uhindri? Marahaba mendji, mwanama Irdjo. Shukuru Mwenyezi Mungu ha mwando. Opvatso madji. Shukuru Mwenyezi Mungu ha mwando. Wende washukurilwa. Hauka, amfikiri ka mi uzamba kado zindji, haini wakati nadja harumwa ze media zinu, mi uzamba ka e hatwari yarihundra harumwa e masiwa ya Komori, ho muswanifu wahe, ho mujitama wahe ntsi ya Komori, baadhwi ya wandru waikao ndo wendji, uka wa mavu shukra, kwa shukuri zifanyishihao. Sha, ngapvafanyishihao zindji, okwa zikubali ka zifanyishihao. Basi laala ka Mwenyezi Mungu ndo rema mbuda. Hauka si uka pvanu ngapvo zifanyishihao, ngwazamba uka katsufanyishiha. Yapvo lazima Mwenyezi Mungu ndo rema mbuda hahe. Waka pvanu Komori kapvatsi madji, Komori kapvatsi mwenje. Hapvaha Mwenyezi Mungu hazikubali. Ngapvo wandru wamba ukana kapvatsi madji, kapvatsi mwenje. Ono, nizo nakautsana be mwanama Irdjo waka, Wakomori waelewe. Ka mimi udji fahari kabisa ka ridjo roha Mungu. Ba pvanu kapvatsi djo kufanyishiha pvatsina idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inde mana mbale tu pisa, halu hake zungu. Donc mimi, haini wakati mi uzamba, mwanama Irdjo, ka mingoni ze hatwari zangamiza Wakomori, rihundra nao déception zindji, ziruhusu entsi yende en échec, ndo mavu shukra windji ulo harumwa entsi yahatru. Yapvo Mungu ahipvendza, Mkomori kapvendza shukuriye. Hauka Mkomori yelo, yewona kala gari kalendao, hasubutu amba kala tsi gari, sha ula moto, na la gari la mapvine mane. Iyo tsi namna ya ubala, iyo tsi namna ya ubinadamu. Hauka Mwenyezi Mungu hamba kana, "Inna Allaha ma'a sabirin." Na ndo subiriye, haini djo ka ngazidjiriyo, risubiriye. Rishukuriye Mwenyezi Mungu wakati za haja. Mkomori waye sheni mdru tsushukuriya. Baadhwi ya wandru watsushukuriya ezifanyishiha. Apvo lazima pvaduka ze tabu zinu, pvaduka ze déception zinu, zidjiri, Wakomori wamba kana, pvala ula raisi Azali na ula Mwenyezi Mungu ufanyo izo yandzao. Yo nde mana mbale tu pisa. Apvo Wakomori lazima ndo ridjiro ha Mungu. Ndo lewa kama ngapvo izo raisi Azali adjo, kapvatsi ndrongo raisi Azali adjo zifanya pvatsina idhini ya Mwenyezi Mungu. Izo ndrabo kapvatsi. Apvo lazima Wakomori waelewe. Kaini zifanyishihao, ngazifanyishihao ho ushindzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu hindri tsaro djitowe kana sitsi wa Mungu. Na apvo ngaridjuwa kana, Mnyezi Mungu ndo kusudio raisi wahe daula, hafanya zindji, wakao zifanyishiha, zatsuka zifanyishiha, emaha yapvira. Karidjahara, sha pvo kutsudjibu la suala wauzisiwa. Yo ndi mana, tsidjirandika, mimi, emana zadjiri, zidjiri namna iyo, lazima mkomori ndo shukuru Mnyezi Mungu, haini zifanyishihao. Eka ushukuru yangu, djo twaze tabu zilio, yo anu kati mi uzamba mwana mairidjo. Mi hwamba kana, Mnyezi Mungu hamba kana, "لئن شكرتم لأزيدنكم وإن كفرتم إن عذابي لشديد." Eka kudja shukuriya ngudjo pvesha le bala hahe Mnyezi Mungu. Sababu hindri, walo mavu shukura nitsi. Ngapvo zifanyishihao zindji, ngapvo zitsufanyishiha d'accord. Pvanu nga Amerika ngapvo déception, izo d'accord. Kapvatsi udjo subuta, kapvatsi ngapvo déception zifanyishihao. Sha ngapvo zifanyishihao zindji. Lazima rishukuriye. Eka katsushukuriya, ngudjo pvesha le bala hahe. Le bala linu, leo, riwono maiti zindji zalawa, yo ndo wakomori watsushukuriya. Ngono, riwono zindji zifanyishiha, wakomori kwatsushukuriya. Ngono, riwono namna zindji zifanyishiha, warimwe ntsi, wakomori kwatsushukuriya. Ngono, windji wa ndrabo zindji zambwao, na mnyanya windji wambwao, ni wandru waikao, wakana ntsi inu, wanikeze dhwamana ze ntsi inu, kwadjashinda fanya zindji, kwadjashinda fanya hama ndizo raisi Azali hafanya, sha ngwambo ka kapvatsi zifanyishihao. Pvahe Mnyezi Mungu ribe, ngureme mbuda hahe. Izo namna mwana mairidjo, yapvo amfikiri katsidjibu ye suala. Haina wakati ridjo udjira ndo wa Mnyezi Mungu, rika wandru waza kweli wa Mnyezi Mungu, riamini ka zindru zifanywa o ushindzi wa Mnyezi Mungu, haina mbapvi tutu yafanyishiha, ngefanyishiha o ushindzi wa Mnyezi Mungu. Ngasina wakati basi, mwindji pvanu kapvatsi madji. Iyo ndi mana nihwambiyao kana lazima ridjira ndo wa Mnyezi Mungu. Rudo amini ka ngapvo zifanyishihao, ngapvo zitsufanyishiha. Izo namna za mwanadamu Islamu. Zifanyishihao ndazi. Bali zindji zifanyishihao. Mwana mairidjo. Tsiwambia pvanu hana, ani wakati karina, na rentsi ridjo ndjia harumwa actualité ya nyumeni. Pvanu, kapvatsi zitsufanyishiha harumwa ntsi inu, ngapvo zifanyishihao, ngapvo zapvapvulwa. Sha izo ngizo nizanga zifanyishihao. Mwana mairidjo. Pvanu ntsi inu, mwana mairidjo mhwambiyo. Ntsi inu rangu dezane. Wandru kauduruma harumwa ntsi inu. Itsuka wandru wa maha djana, na maha mengo minane hwenda. Hapvanga mwana ka hata majeni, ngwankoze dhwamana. Wankoze dhwamana, wankoze ministère, wankoze ze direction, wankoze ma SG wahe ma ministre. Izo capacité za Mnyezi Mungu, na raisi Azali, ne mwana hahe Nour El Fath Azali. Parce que Nour El Fath amba kana ngutsaha majeni warume, harenge ezi yawanike majeni ngwarumao, izo kadja paro djeri ntsi inu. She ntsi inu, otsodo shamba msaidiye na Maulana Sharif na fulani. Leo hadja na majeni. Hamba ingénieur emploi, izo pia ngazifanyishihao, sha kamtsushukuriya, izifanyishihao. Wewe mwana mairidjo, haina wakati ngo suali, razida ngudjo pvanu djamba izo ashinda, nini wananya, sha kutsumwamba kana pvala ngapvo zifanyishihao. Sha mpaka utso ripasa sondo wa edaula, udo rambia ndrongo za mafitsi pvo kakadjalikiana no mwendo lunu. Sha, lazima udo suali wala, ka ngapvo zifanyishihao. Epvanu hata na kutsu zifanyishihao. Pvanu karidjamba kapvatsi déception, ngapvo déception mwana mairidjo. Sha ngapvo zindji zifanyishihao. Emana tsoshukuriya. 2016 Azali yalo pvanu mpaka Tsodo kana legiri langu 2016. Izo ndizina nungu hwambia ka pvanu, kapvatsi zikofanyishiha pvatsina idhini ya Mnyezi Mungu. Pvandzi mare pvanyu mrende, kamratsi, mwadjira ndo wa Mnyezi Mungu. Yapvo ile wakala djandzo wafanye, kwadjashinda. Wakati wakana ezi, sisi wandru waona ka ngapvo rafanya, haukaya déjà ntsi ngiyo biya chantier. Ha? Pvanu leo ka mdjama muhimu wamba kana, kapvatsi zifanyishihao na wonga wona uka mheshimiwa Idarusi, hende biwa ta El Maarouf ta ilangiyo pvala. Ile katso wazungu wa irenge, na mrambie. Wazungu wakatso wafanya mseto pvala. Yapvo ngasina wanaume, wakoshinda wadjikimu, wafanya hazi he capacité yahao. Ngasina wandru waikao, wafanya hazi, ha namna waikao, entsi, indji harimwa wehu. Ngapvo wandru waikao kwatsufanya hazi, he namna, wafanya, he namna wakulu waumbiwa. Donc pvanu mwana mairidjo, ridjo sa wandru wali kadumusana, mndru wambiye rizo rafanya, nizo ratsufanya, nizo ralonza rifanyao, kariumbwa ni Mnyezi Mungu. Hauka pvanu karina ushira rafanya, ndoko pvatsina idhini ya Mnyezi Mungu. Izo tsi namna, izo namna. Za uka wakomori wa amini, ka ngapvo zifanyishihao, ngapvo zitsufanyishiha, izo namna. Ka kapvatsi zitsufanyishiha, rangu dezane djo kari ndzatru. Izo ndizina nungu hwambia mwana mairidjo. Sababu ka raisi Azali, eka ngena batwini ne ntsi, djo ka Mnyezi Mungu mtowa. Emana pvoko Mnyezi Mungu mkubali, yake pvanu ndo kana, hadjo tsaha entsi ni basauwe, pvanu jusqu'à 2030 kamwa pventsi. Izo hali wakati nizamba mwana mairidjo, mihwamba ke ntsi inu. Pvanu émergence, ni ntsi gari lendo mbiyo. Émergence des institutions rafanya. Activité rafanya, rangu 2016 hata djo ndo apvasa. Ze nyumba za sirikali, za retapewa, ze pare, ngwelewa. Ye El Maarouf, tout ça. Mais c'est pas évident, ni mtu tsa mwelewa kabla izo, wafanya, basi. Sha ngamkubali mbi kabla sirikali kayifanya ndrongo. Iyo kayina ukiri, lazima rike. Omuda wo mwindji, ezafanyishiha zishashi. Ah, badi izo ni mana hombe kana karina udja resheho, raisi Azali kana udja resheho watsambuwe. Mnyezi Mungu ndo kunka mndru idhini, kafanya, fanyao. Yapvo izo yafanyao, izo Mnyezi Mungu ndo amkusudia. Ezi ndo ndzia nyo mbubu zifanyishe kamwe ngapvendze. Donc, mimi iyo namna ya ukana la wo mwanama irdjo, wadunga waelewe kana, pvanu hayini raisi ya rume ntsi inu hafanya mbapvi. Sha kapvatsi hafanya zindji Ahmada si, msubuti nizambe. Amsubuti nizambe ntorhe. Ka ngapvo hayini ya hadja fanya mbapvi, hapvo amba ngayo. Sha hata wala kama vice-président djana, riwarenge ze ndzia zao. Ende aone ya mahame, baka si pvala. Rikana pvaka raisi pvanu yaka vice-président, sha wandru waka ufikiri wana nde président de la République. No ridja renge ze relais zao, ngarifanyo ze ndzia zende mwao. Na wakana dhwamana, ze ndzia zao zikana mapesa, mapesa yaka urengwa harimwa ze ntsi. Sisi ngasi pvanu. Emba pvili pvo Komori, mbe ze tsawa za mili za Komori. Raisi Azali, harenge mapesa hunu ndani hatru, nda yalipva ma fonctionnaires wa Komori. Ze ndzia zapvira pvanu zika ume ya mapesa pvondze udja wamba ngwalipvwa Komori. Eya hunu ndani ngao ndao. Karitsudjuwa raunda hupvi. Donc, ya yoni différence, yoni sawa, atlas nao. Ka, eya Komori nda repère wa Komori. Eya Komori nda lipve ma fonctionnaires wa Komori. Wakati ula kaburenga mapesa mula, udja wamba ngwalipvwa Komori. Weme ya mapesa mula. Ze valises za mapesa ni ze, ngwelo maana ma irdjo. Katsuona hata madalili waifanya harimwa entsi yinu. Leo raisi Azali ngene ngumiyo. Haniya usoni mwa Mwenyezi Mungu. Ze mali za wa Komori ndezi lipvwa wa Komori. Azali kadja paro hapva ndamiya mapesa pvondze, ya ukadja lipve ma fonctionnaires d'État. Sha raisi Azali ulipve mapesa nda lipvwa wa Komori. Donc, izo namna za uka wa Komori wadjitsahe waelewe kana, ngapvo rifanyao, ngapvo ritsofanyishiha, izo namna. Kana udja ritsoka harimwa mnyanya. Lazima wa Komori, recadre wa Komori waelewe kana, ngapvo wanu wambuze wo mnyanya unu, wanu leo wakana dhwamana djana, kwadjashinda wafanya ndrongo, lazima riposte ze namna izo rifanyao wa Komori waelewe. Ka Mkomori hatsambilwa ndrabo. Mkomori nge yale kutu ngone zifanyisha, ngapvo zifanyishiha, ngapvo zitsofanyishiha. Izo namna. Yele manamba kana, hayini zifanyishiha, zofanyishiha, ha amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Donc, yapvo kana udja rikiri mama fitsi mwanama irdjo. Ngaritoreya. Kapvatsi mndru yafanye izo rafanya harimwa entsi. Raisi Azali. Ye, ba, mfanya hi. Mwanama irdjo la mhamwambe izo wandzo, ba wewe, ba ninde problème ya hanyu. Nyi ma journaliste, nyi mdja mri questionner sisi, sha me persa wala nyi udaza wa membo mnyanya. Lazima izo mrambia mrambie wala. E wakati mkana mfanya ndrongo yindri. Yenyi mlo, ndanga si karitsona ndrongo zifanyishiha. Izo nizo nadjo tsaha ni hwambe kana, izo udjo nambia leo, zambie opposition ma uduka mndru ngo mquestionner. Umwambie, e pvala wakati mkana mfanya ndrongo yindri. Kuna usubuti uzambe, parce que nyinyi, mze ya mnyanya madao, eka leo uparisa, wanu wakana ezi pvanu. Wakana ezi harimwa mahakume, hau wakana ezi harimwa mamitsanu, warume ntsi inu. Entsi itsona réponse yata hata. Ridja renge ze relève zahao, raisi Azali renge relève rangu 2016. Ngapvo yafanya, ngapvo tsufanya, izo namna. Ngapvo yafanya, ngapvo tsufanya. Sha kuna usubuti uzisema opposition mndru djara zida. Kuna usubuti uzise fulani na fulani. Eka, e pvala wakati mkali zo mana izo mfanya yindri harimwa entsi. Kuna uparo subuti. Sha ngutsodjo tsaha Trezeguet, ngutsodjo tsaha Idrisi Musa, ngutsodjo tsaha fulani, mndru muzisi. Lazima mndru, hena mna makalima mndru zina mndru usi opposition pvao. Baba nuze dhwamana zinu watsukani izo. Karitsudjuwa emba tarahi wa ntsi za Komori hindri. Karitsudjuwa hata, aswilan abada. Sha ndo ka, hayini wakati mfanye, mdje mripare sisi wandru wahe daula, mndru rambe ndrongo za mafitsi za tsuelekana. Na, mndru rambe mnyanya. Ka e raisi Azali hafanya ndrongo hindri, wewe ngo wono, ka ngapvo zifanyishihao, ngapvo événements zifanyishihao. Sidje, ngapvo événements zifanyishihao, harimwa entsi, sha kutsaha ukubali. Sha rengo zo djwambilwa ze ndrabo ukubali ka ndezi kweli. Karwanduka no, karina udjo rikende sha harimwa ndrabo. Lazima wa Komori ngwatsaho réponse. Ye réponse ya Komori, kitsutsaho intox ya udodeya. Mkomori kadja pvanu, ngusiveze nyido zinu, hau ngudji encadrer ya uka, yadjibu masuala ya ma journaliste, ya ize presse, na be zafanyishiha, wakati kana dhwamana, na be zafanya. Rangu mimi Trezeguet, ngamdjuwa ba izo raisi Azali hafanya, rangu 2016 hata, rangu 2001, hata udja 2002, hata udja 2016, raka ma opposition, rama 10 ya opposition. Donc, iyo ni différence hatru no wandru wanu. E différence hatru no wandru wanu. Baina samawati wal ardhi. Sa nuhwambiye. Ka activités zindji razifanya harimwa entsi inu. Zindji kabisa. Zila harimwa entsi inu razifanya. Wandru wanu warendi. Lazima rike wandru wake ma vigilants. Waelewe kana, karina udjuwa rike shi harimwa ndrabo. Ba ndrabo hafu safara leo. Mndru na be zo wafanya wakati kana ezo dhwamana. Ngodjo uzisiwa. Utsudjo bembe wa Komori mnyanya. Wa Komori kwatsu mnyanya. Wa Komori ngwatsaho réponse. E réponse ngarifanyao sisi wandru wa raisi Azali. Raisi Azali ngudjibu zo wadjibu za daula. E mbari, e qualité, e shindao. Utsudjo tsu baki harimwa mnyanya ndrabo, utsudjo rambilwa ze ndrabo. Pvao irdjo zi valider ka zo ndeze kweli. Wodja ni questionner makalima ya ndrabo. Na bo ngono ka El Maarouf Tsaila nge ya na question nge dele yao. Ngono ka ze endziya, e pa, entsi yo, bia chantier. Sha ngudjo dja, pvanu izo wafanya hini, na pvo ngoziona kala zifanyisha. Hata iho upvira, ngo pvira pare ya nyumeni. Izo pia mzidi wasa. Mdru zindrabo, mba ukapva ngamtsungu amba ndrabo. Ngamtsungu amba Komori ndrabo. E population comorienne ketsu ndrabo. Hata pvusirwa wamba yo ukaya apvanu kapvatsi zifanyishiha ngwamba ndrabo. Exactement. Izo ndo bwana mwambio kana, weka wamba ngapvo tsufanyishiha, wadjo wamba kana ngapvo zifanyishihao, ngapvo tsufanyishiha, izo namna. Tout à fait normal. Iyo kapvatsi hata problème. Kapvatsi hata problème. Na wambe ezifanyishihao, na wambe etsufanyishiha, ha adabu na mastehi. Izo namna. Djabo kutsi, mtsila usamba mwanama iridjo. Mi hwamba wakati rakana ezi pvanu, basi ngapvo rafanya, ngapvo ratsusi rafanya. Wadiwaza kasambia kana ezi pvanu fanya mamitsanu. Ikililo kana ezi pvanu fanya mamitsanu, yo 10. Rika dans l'opposition harumwa 10 ya kamili. Ngwelewa? Yele somo yele. Riwaha likoli zindji harumwa ntsi inu. Rangu Azali 1. Zindji kabisa. Riwahe, amtsuambia, ye aéroport ila, yakaudja ye, leo irengwa ni wadjeni watsao, indje usoni, kamwe wapvendze. Riombe Mungu haraka pvanu, rihundre matériel, yadjo urenge ze aéroport, kamwe wapvendze. Zike mingoni ze aéroport, zidjibu ze wadjibu za dunia kamili, kamwe wapvendze. Haswa ndi hatru, kamwe wapvendze, izo zitwandzani le fatu Azali, mtukufu SG. Tuku izo namna za ukana leo, kwana udjuwa dore mwana wa iba waka, a leo fatu, no. Ipvanu fatu nge bani hawa hindri. Uko fatu ule mna mwana mtiti. Nungu wangu waona izo wafanya. Wo wandru madinosaure kana ntsi inu. Riwono madinosaure. Hata emadovu yako tushina tu watsufanya hata manongo ya halikiana sa sindano. Ngo ono kama makaizi pvanu, yafanya maha, Mamadu yafanya maha 10 harumwa ezi. Si nde rena renge ze environment si ya hari renge zo pare. Wende wao, wale ni mapesa wadjo mangu wafanya ze ndzia, wakadamize ntsi. Wao handu wadjo rinkele so leo, mwanama iridjo. C'est pas évident. Karina upva mndru nafasi adjambe ndrabo. Ze 20 milliards, za mkoa Ikililu, za mkoa wakati wala wa hezi ya Ikililu. Wamba ngwarengo tuma pare. Ngwelewa, karitsudjuwa izo wafanya hindri harumwa ntsi inu. Ya mwanama iridjo na mkera ni mndru wambiye masuala yanu. Ka mndru fulani hamba dja, hamba dja, hamba dja. Izo watola mapesa, izo komini za ntsi ya Komori. Ni darubini yafanyiwa. Ezi ya Mwinyi Baraka ifanya ndrongoo hindri. Watola mapesa, ezi ya Hôtel de Ville. Yafanyiwa. Ni Oman. Mwanama iridjo. Ngwelewa. Nwarabi zo fanya. Kwadjafanya ndrongoo harumwa ntsi inu. Ngwatsaike wala ngwari nkoleso. C'est pas normal. Karina udjuwa ri wapve nafasi wala wamba ndrabo. Mapesa yafanyiwa. Ze komini za hentsi, ze Hôtel de Ville. Mapesa tola ya financewa. Ni Oman. Ili wa finance ze Hôtel de Ville za hentsi. Mapesa kadjuwa runda ubi. Sha hari wadjuwa rinkeleso leo. Ngari wambi katsuna rinkeleso. Leo lazima rike ma logique. Wakomori waelewe kana, wakati rilo na ze dhwamana, ngapvo rifanyao, ngapvo ritsoshira rafanya raha. Sha ngari kububu rizitimize kamwe wapvendze. Ya saya tsena, ndo uka Mkomori na ziyo ngena. Mkomori yaelewe kana, hayini zafanyishiha, zifanyishiha ushindzi wa Mwenyezi Mungu na Rais Azali. Rais Azali nde président d'honneur, le président de la République ulo en exercice ya pvasa inu, yapvo lazima Wakomori waelewe, na wandze watsandze nde mbaba wa isulu ya twaifa ya Komori. Ngapvo haraya izo. Ayi, mwanama iridjo, iyo tsina manu wambo kana, bala zila retard mebila, Azali, non, Azali afanya zindji harumwa ntsi inu, Rais Azali mtukufu, afanya zindji harumwa ntsi inu. Rais Azali atsuri benu harumwa ntsi, Union Africaine, ni salakati ya hanyu ni mule umwe mukangani na salakati, subuti mdjikimu mwende harumwa Coupe d'Afrique. Izo juhudi za hemu wa dola, Fahamat Rais Imam Azali, na mheshimiwa almarehemu Turki Salim. Izo namna za Rais Azali. Hapvaha ngarabu kana, ye salakati nge ndo harumwa ye Coupe d'Afrique. Izo juhudi za mhuu wa daula Rais Azali. Izo pia zilwa zilwa. Sha hayi wakati ridjo harumwa udo unu ridjo risafiye wana wa Azali, wa président Azali. Risafiye mdzadze wa handa wa daula Komori. Risafiye hanyi mndru ushangiriwa Rais Azali. Isini mfama nyindji. Epvanu si rende kukadja wa marindi. Rais Azali kadja wa mndru marindi. Kadja, so ndo kadja wa marindi pvahanu. Sha wamba ka wakana ntsi djana, kwadjare, kwatsina riposte za hentsi, leo ngaritsaho riposte, izo majaraha mayi wafanya harumwa entsi yinu. Na utukivu wafanya harumwa entsi yinu. Réparer ze problèmes za harumwa entsi. Leo mwanama iridjo kudjo subuti udo kubali ambilwa ndrabo ka, sirikali za ketsu. Na mwanama iridjo mwabu ka le 25, ngapvo, izo kadjakaya, harumwa entsi, kadjakaya. Wandru watsuka udo libale 42. Leo pvadja raisi wa daula, yala mapesa ya hatwalwa harumwa daula. Kapvatsi mndru djwamba ngapvo arriéré harumwa entsi inu, rangu 2016 hata djao nda pvasa inu. Iyo pankuki ya sautosha. Katsuhambwa, na watala mapesa walo hazini walipvwao, wakana ze zinu, kwadjaka ushindo lipvwa ndo wakati uwo. Wakati wa wewu. Mwanama iridjo, izo ngamtsa ukare kutu, ukekelere welewe. Sha ye, ezo ridjo ushinda rambe, ndo ka ridjo dja rihime pvare ndo wana wahe mhuu wahe daula, riwapvwesheo, ridenga zo wahe daula Komori. Izo tsi namna. Izo tsi namna. Wo ushafu. Wo ushafu rifundiswa wana hatru ze twabiya mbi zo, leo wadjuheni zo. Na iyo tsi haki. Hauka pvanu, ye politiki inu msomo. Hundjia shama sha siasa hula msomo. Inu éducation ba éducation politique. Lazima uendike, udjendike namna lazimu. Lazima udjendike namna pvukao, ngodjo hundra wandru wa hurapve. Lazima udjendike maudu ka, ngodjo kashinda uke responsable wa politiki fulani, harumwa bavu fulani. Sha eka leo udja uhimi hure udeya, izo tsi namna za ubalance. E namna ubalance nde namna ndo ka udja wamba ezifanyishihao ha adabu na mastehi, wamba ezifanyishihao ha adabu na mastehi. Sha eka uhimi udeya, iyo kapvatsi mndru udjo kubali ka leo, razila udjo djari nkeleso, hau mapweso wadjo nkeleso, ya hindri. Na ukana isi ndo mana pvanu kwadjishinda wadjibu watamba habari mwe ntsi inu. Leo ntsi ngiyo bien châtiée. Izo juhudi za mwa edo la Rais Azali. Ni mwana hahe ni le Fatou Azali. Wanu warende. Na Mustadrani Abdou. Karina udjuwa rishi harumwa tabu, twabiya mbi za namna inu. Lazima ngaridjo wambiye kana, non, si karina ngwadeya mada, na wadu ngorideya. Warideya, yo affaire hawo. Au ka warideya karina tsofa. Sha ngamdjo kana, ipvanu, mkado omba dua mwanadamu yafe. Au kutsudjuwa, wewe djo kiri wambe, nambe irdjo yafe, na pvala mi tsi ngami mfu. Pvanu sontsi si wafu. Wallahi kapvatsi, ipvanu, juzi ntsuona mwana ma irdjo. Madame Président ka mwade, basi ngapvo ndo makana. Ipvanu, Madame Président ka nge mwade, harumwa ntsi inu bayi, ngapvo ndo wa mniko daraja kabla, Madame Président kadjuka mwade. Rais Azali ka mwade, ngapvo ndo mniko daraja kabla kadjuka mwade. Kutsuwe kapvo, wa shiriki Mwenyezi Mungu. Ke utsuka mwade bayi, kana Mwenyezi Mungu bayi. Ha? Izo namna za ukana leo. Ipvanu Rais Azali mana tsudjuka mwade hindri. Hau Madame Président mana tsudjuka mwade hindri, parce que wo wanadamu waumba, izo ziumbe. Kwatsushinda waelewa, kana rike harimwa logique. Rentso mnyanya wa mafitsi. Ngapvo wamba, président, ngudjo dzi, non, c'est pas possible, zo kazirendwa. Eka leo rika ntsi namba ka ngaritsaho ridafi ntsi, tsi leo namna inu karitsu idafi, ya namna lazimu. E fikira, e ntsi karina udja ridafi, ha twabiya mbi, na mnyanya wa mafitsi tso na maana. Lazima rike harimwa logique. Ya ukana président, eka rinde rambe yafe, kana tsofa. Eka ramba Mbazi wa Hada yafe, kana tsofa. Eka ramba Lukumani yafe, kana tsofa. Eka ramba Fatihu, Nour El Fatihu yafe, secrétaire général, kana tsofa. Eka ramba Ilhamu yafe, kana tsofa. Eka ramba Yaseri yafe, kana tsofa. Izo piya, Mwenyezi Mungu ndo ufanyo. Idjo kiri sisi rambo ka, hauka shongo shindji mwana ma, idjo shopatsa mndru aibu. Wandru wala ngwadjo patswa ni, ngwadjo parwa ni aibu ndziro kabisa. Wandru wadungo djusi ka Rais Azali yafe nene mndru mshe hahe no wana, wala ngwadjo mtredeya. Unu mwana ma Trezeguet ngandzo uke clair haukaya, owa Komori walio Komori, no wa Komori walio Ulaya, ngwaoneso ya ukaya Komori, e sirikali ya Azali leo, kwatsina washindo wazikamilishe oharumwa ye masiku. He, undru wambao? Iwe ngu amini ka kweli ya undru. Tsunambia, uke clair. Izo ra aiza ho wakazi. Ngamtsaho uke clair, wewe ba. Ngamtsaho uke clair, d'accord avec moi. Yewe ngawe tayari ka kweli, kapvatsi ufanyishiha. Rangu 2016 hata djo ndapvasa. Ngo amini ka kweli. Mi izo ni aminiyo ngam amini ndrongo ndzima uka Azali nge pvanu rangu 2016, izo yafanya zintsashi haku. Yo ni mana hamba ka Azali ola tsi Mungu. Izo mimi ni Yo ni mana hamba ka président Azali ola tsi Mwenyezi Mungu. Ngamtsaho amini ka ngapvo zifanyishiha. Le jukumu lahe ntsi no rangu 2016 hata pvaha. Exactement. Exactement. She kardo andza rivumbwe ze ndrongo yazifanye, zo ndrongo mbili, ndraru. Aibo, bali kweli wo uzala nyumeni. Nguna uzwa niwe. Rangu 2016 udja ndrongo mbili ndizo rafanya. Eno solution hani wakati tso djabani tso waza zo rataziani. Na bongo djuwa wakati wamba kana se, lycée Seydou Mocheki. Kapvatsi raisi aparo djabana idhukuru. Raisi Azali hadja pvanu. E mwana hahe hamrenge. He capacité alo nayo Nour El Fath Azali. Mtukufu. Hamrenge nge SG wahe daula Komori. Tsola hadja, lycée Seydou Mocheki, tsa ila ngwiro tape. Ipula nge waho ya nyumeni. Kapvatsi raisi, rangu ikili udja Sambi. Ya paro dhukuru ngwa malazila. Ngwelewa mwana ma irdjo. Iyo capacité nkuu kabisa. Ngariwona mwana ma irdjo, ze pare ngazifanyiwao. Izo capacité nkuu kabisa. Sha ngo kubali udo halolo wa mdjo kambili. Na apvo kudja fe matso ngo ono. Kwa wandru wangu watsunga ba ndrabo, ngotsu wambo mnyanya. Sha ngotsu wakubalika kuli wambo, ngwafumbo kweli. Ha mnyanya wa ndrabo. Haidi ko ngwari nkoleso. El Maarouf tsa ila. Ngwelewa. Izo piya si nde rafanya. Wandru wanu kwatsina tarahiwa ya ntsi harimwa ntsi inu. Ngwelewa, mwana ma irdjo. Pvanu ye aéroport. Ye repro ila kazale bwela gayo iwa, ya gaza sa mdori, marehemu Djohar. Raisi Azali hadja iwaha nyumba, Sambi ya itsamia. Izo namna. Izo namna sa, wallahi adhim. Izo namna. Nga lazima ritiye harumwa ye bila yahatru. Ngelewa, mwana mairi djo. Yeli marufu tsa ila ngendeleyao. Ngarombo Mungu haraka pvanu kamwe ngapvendze ritsamiye, kamwe ngapvendze ridjo kana muo. Wakomori wado ridjepva la kheri. Hainu djo ridjepva la ridje na kheri, kamwe ngapvendze. Ze mali zahatru. Mwamba nge itsamilo hata na leo. Iyo ni pvanu hombo kapvatsi Azali tsi Mnyezi Mungu. Pvanu izo mwanadamu mwendzao tsi izo Mungu afanyao. Mnyezi Mungu ufanya izo. Nde mana mbalo tupisa. Halu haya kimanga. Kwana udjo dje ndo kushangaza wana bia mnyanya. Ye université tsa ila, leo ngodjo ishiya mwana mabo, eri djwamba kaza lika djafanya ndrongo harumwa ntsi inu, nao, ema intellectuel wala harumwa ntsi inu pia, wasoma harumwa université iyo, rangu ndo wakati Azali ifa. Ema intellectuel warumwa harumwa ntsi inu pia wendji, wasoma harumwa université de Comores. Izo juhudi za imwa, edo la Raisi Azali. Kulewa? Hapva hangu waona uka université kia pvale kauli pvambe. Leo misha, ani, ze hindri za, ze droit za watu, zipvula mizo ka, za hisi kabisa. Ipvanu ze, mtsole baka Azali katsa msongo. Nanga mwona ze investissement zifanya harumwa ntsi inu, kamili. Kulewa? Ema intellectuel warumwa hapvasa inu, rangu ndo wafanya hazi harumwa ze wizara zinu, rangu nde ze institution, rangu nde ze direction za daula, hudja ze personnalité za wandru, pia wasoma université de Comores. Rangu ndo wilaya hudja, rangu ndo wilaya wa kaula hudja. Izo pia katsi mbe polo kuno kama ndizo. E tajiri, e mwana yangu soma wanu, wafanya mamiraro, hende licence hu, hende Farantsa, hau hende Maroku. Hende yangu ndo doctorat, hende master 2, ha, mngwa yendza hata pvaye master 2 ngiyo harumwa ntsi yahatru. Izo juhudi za e sirikali ya Komori, tule mheshimiwa Raisi Azali. Wanu warende. Hapvahe master 2 ngudjo yihundru hunu, ila master 2 waka upasha wende yihundre Farantsa. Wahundre Sorbonne, hau wahundre harumwa ze likoli za université kuza, au Bushini, wahundre Maroku, wahundre, et cetera. Izo pia, izo pia ngizo hunu hapvasa inu. E baba litso doctorat, nunga inu mbiyo Raisi Azali, wende ndiyo, wahundre taratibu ya kukawa ndo fanya doctorat, hunu kamwe ngapvendze. Ipvanu ngwatsaha rifanye, ngwatsaha Raisi Azali afanye. Ngwatsaha Raisi Azali afanye. Na ye ngu pvuo, e ntsi ngendo ana pvasha kisonda ana arrière. O ile ana arrière ndawo, Raisi Azali djarega za relève izo, ya ile ho ana pva. Wandru wanu pia kana dhwamana djana. Ze Mamadou ze Sambi, wakana dhwamana djana. Sha ni ntsu dja mwambilwa mnyanya ndrabo. Mkubali, mrizika zo neze kweli. Ngorizika neze kweli. Na buzuzu ndrabo. We, idjo ngodjo kazo ndrabo, sha ngo mhara wamba. Sha ngodjo kazo ndrabo. Wandru wale zo rafanya kwadja parashinda zifanye. Kwadja zifanya, kwana parashinda zifanye. Yapvo leo lazima ridjikimu. Hausubutu tuma mpaka. Si ndo Raisi Azali. Kaka boza rafanya, kabo ratsufanya. Sha izo rafanya ndezi zindji. Ikale wontsi yona problème nde mana mbwa wanadamu. Hauka pvanu mwanadamu kadja yatole nyungo nde nabii wahatru Mtrume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waiche. Sha kana tsudjo ritsoishi harumwa heri ndruvu, na ye Mwenyezi Mungu hambwe shari, hambwe kheri zo pia nde yafanya. Lazima uke harumwa kheri, leo maudu uke harumwa shari. Wanu warende, epva ngwatsuko tsatsuka harumwa heri ndruvu. Lazima pvake shari, pvake kheri. Hunu baadhwi ya wandru ikao ngwao harumwa ze gouvernement de la libération, gouvernement d'exil, ngwaoneso ya ukaya ye Komori he namna ikao nde iliyo, mdru nguono hama irengwa mateka. Ewa, ukwa djitsi yarengwa mateka. Utsole bakisha Marseille na Paris, kwadja paro ndja harumwa ze ntsi, wangalia ntsi yarengwa mateka. Ntsi ilo na dictature. Sha utsole baki ntsi yatru ngiyo na dictature. Na ngwa ngwafanyo mnyanya hao. Ngwadjo hunu wafanyo mnyanya hao. Epvanu ngokubali ke fasiri ya dictature hindri. E fasiri ya dictature, haini ngwadjo fanya intox, ha index daula, ha index raisi wa daula, ha index wana wa daula. Madamu umadhwamana wahe ntsi ya Komori. Haufanya intox, ilazimu riwarete. Ngwadjo hunu wambo mnyanya hao, wadja ufanya ze mashuhuli zao, wezao. Raisi Azali kadja paro wafunga hata mdzima. Ha? Ula hende trop. Hai. Ula hende trop. Sha mwana ma irdjo mhambio kana, e fasiri ya dictature, e mo dictature kwatsu idjua. E mo dictature la Brazida, ya buliwa idje, e katsi, e fanyo mnyanya wahahe nde ya raisi wa daula, ya ribeya. Wala mbo opposant, wala d'accord avec moi, d'accord avec moi. Ngena haki ya critiquer. Ndjaba tsi critiquer, sha ngapvo namna u critiquer. Ngapvo namna u critiquer. Donc, izo ni mana hambio kana, e mo dictature kwatsu idjua. Sha mo dictature hata Ulaya, djo dja rifanye mandandara international. Riwarete. C'est ça pour cela, djo riwarete. Amhambio ke clair. Amhambio ke clair, waelewe ka. E raisi wahe daula, hadjo fanya mandandara international, ya arrêter wandru wafanye ze intox, ze fahari, ze ndopvi, walodjuwa hudeya, ani, lo kutsuza kisiasa. Sha no kuza undja nguoni. Ngolo mwana maidjo. Zila taratibu mbi. Ya intox wana he daula, wana he mwa he daula. Twabiya mbi, Zatsuhalikiana no usilamu hatru, zatsuhalikiana na demokrasi hatru, zatsuhalikiana no binadamu. Wewe ndo uzambo. Izo pia ngwatsuko zamba iko Ulaya. Zando. Ze Bordeaux, ze Fahari pia ngwazamba. Ça, c'est pas normal. Yo nde fasiri, nde mana mbwa ka mbaba wa isudu ya twaifa. Yo nde mana mbwa ka raisi Azali nge populaire. Ndo ukana oyi mbaba, oyi dhwamana. Wabale masiwa. Kapvatsi raisi yadjo kingia, ze twabia zifanyilwa harimwa daula inu, itso raisi Azali waitsi. Harimwa ntsi inu amsubuti nzambe. Amtoreyo. He humanité Mwenyezi Mungu amnika. Humanité Mwenyezi Mungu amnika, ne hikima Mwenyezi Mungu amnika. Na yo mndru kasoma shioni. Hikima yo mndru nkwani Mwenyezi Mungu. Sho wandru wala kwatsudjuwa fasira hikima. Apvo lazima wabe izo ndzao. Est-ce que wala kwatsina haki wabaki Ulaya, wambe ya ukaya ye ntsi namna yendesiwa, ketsu endesiwa kisharia? Ye ketsu endesiwa kisharia dje? Ema ketsu endesiwa kisharia dje? Kamdru wambiya ndo wambiyani. Baba mndru kutsukana tsudjani tsondo ndo pani haenda le pati ya kure, haenda le mbati ya kure, hadjambe ndrabo. Hadjambe mnyanya. Kaka mtsuenda. Dje apvo? Ntsi inu, ngiyo na madhwamana, ngwadjo renga ze dispositions. Attention, franchement parler, ngwadjo renga ze dispositions za daula hatru. Pvanu kana udjarishi namna inu. Kaini udjo dale mbati ya kure tsudja inu yafanye intox. Ya intox mhuu wahe daula, ya intox wana wahe mhuu wahe daula, ya intox mdzadze hatru, mdzadze wa handa wahe daula Komori. Pvanu ngapvo ntsi mwana mahirdjo, wekao, raisi wahe daula, eka tsofungula, iyo nde Afrika hatru inu mwana mahirdjo. Subuti nwambiye, ngapvo ntsi, izo nde ze ntsi zangu kana ngizo na wadjo subuti wambe ka, hunu ngapvo dictature. Ngapvo ntsi bo mwana mahirdjo, harimwa Afrika hatru inu, raisi wa daula, kotsofungula djao yetu, otso na watu wa minoti. Izo nde Afrika hatru inu. Sisi ngasi hunu, ribaki harimwa mnyanya, ribaki hunu, demokrasi na maendeleo, sha kapvatsi demokrasi ngapvo dictature. Ngapvo dictature. Na raisi Azali kushafueni ola, ufanye intox, rasi ro ndo, mshairi wanaye. Wafanyilwa ndrongoo za madharau za twabia mbi. Za uka, Mwenyezi Mungu djaaliya raisi Azali yatelizo wana wafe. Izo kazirendwa. Izo kazirendwa. Hauka mndru kado kusudia mwanadamu Islamu yafe. Izo kazirendwa. Hauka kutsudjuwa kabla wewe, mndru kado dharau mwanadamu, hauka kutsudjuwa kabla wewe ha Mungu, hena mna mkondo uliyo. Mndru kado wambia mwanadamu Islamu yafe, hauka kutsudjuwa kabla wewe hufu, kutsudjuwa za hundra. Shukiri wambia yafe, na bala humtendea. Est-ce que pvanu wandru wa yoro hombi. Mwanama Trezeguet, harimwa le suala linu, uli uke clair mbapvi. Est-ce que wandru walio Ulaya, walio na ze gouvernement randzi Ashrafi, Ziko, na wao wontsi pia walio na ze gouvernement zahao Farantsa. Ono se ukaya zinu gouvernement randzi rende rakombowe yentsi. Est-ce que pvanu kwatsina haki? Yentsi kwa ikombowa irende. Yentsi irende. Yentsi inu ihundra na shida, rangu. Yentsi inu kidja paro hundra na shida. Yentsi inu amhambiyo mwanama irdjo. Ze shida za hundra yentsi inu, rangu raisi Azali yarenge yentsi inu, ngapvo zindji zifanyisha harimwa yentsi inu, kadja paro fanyisha, kadja paro dhukurulwa. Ne madhwamana weka ngwa muhuu wa opposition leo, wa ilo président en exil. Hakana dhwamana pvanu, namrambiye zo hantsi harimwa yentsi yahe. Namrambiye zo hantsi harimwa yentsi, emba poste, emba namna yatsoifanya harimwa yentsi inu, ya créer taratibu za hama Hassan Hamadi wa créer, ya créer Exim Bank. Aye, hindrini, Exim Bank yo, o raisi Azali. Na wa créer CPSF wakati ka ministre. Welewa? Na tsurambiya izo wafanya. Pvanu karina udjuwa ridjo amba ndrabo. Lazima sisi ngaridjo hamba izo wafanya. Zindji zishashi lazima rizambe. Sha hauka kapvatsi tuka bani hatru harimwa yentsi inu izo rafanya. Pvanu wanu warende. Lazima mwanama irdjo wake clair waelewekana. Yentsi kwa ikombowa irende. Yentsi irende, watsaha warume. Roha ndjiye. Izo nde ze fikira za walio nizo. Exactement. Roha ndjiye bo Azali, bo raisi Azali. Hayi, izo zifwale, unu mndru shinda bilete. Ha? Lazima ukale capacité wanadamu. Ukale populariste. Wa uviri hale Komori. Je? Wakati wa bilete, wa uviri hale Komori. Yemba kadiso mseto harimwa yentsi inu ndo. Mseto wa vote, wa élection, harimwa yentsi. Kuna subuti uzambe bada wa ma opposition ndo upara. Kuna subuti uzambe. Sirika pvanu, raisi Azali hakana ezi, hashindwa voti pvanu hata elewa, yene fasira demokrasi. Wangu wanu kwatsu fasira demokrasi ndeni. Raisi Azali hakana ezi pvanu, hakubali ka hashindwa. Hondani, hunu ngwadharau ze ndrongoo, sha au niveau national raisi Azali nge populaire. Ngwamwona ka mbaba wahe suluhu ya twaifa. Ngwamwona ka raisi Azali ye populaire, raisi Azali ena ankili, ena hikima, ena ubinadamu. Izo wa Komori mdjo amba kana, non, na pvo rika pvanu, rikana, rishindwa ma gouverneur, rishindwa ma président wahe daula. Randzuwani ra Mwali ra Ngazidja. Rikubali, rishindwa. Rizatru dans l'opposition, rende bakisha. Sha kadja kamanda wanu wale hunu wafanya ze intox. Rika ukubali ka ngarumbu ze dua, Mwenyezi Mungu aridjaaliye hunde ezi. Rihundru. Ngarumao, ngarifanya izo raumbiwa. Hauka ndizo raumbiwa. Sha karitsufanya izo, ngarifanya izo raumbiwa. Wanu warende. Lazima rike ma démocrate waelewekana yentsi inu, yentsi inu ngiyo na madhwamana leo. Lazima wanu warenge ze disposition. Ngwelewa, si ngasina majorité absolue, lazima Wakomori waelewe, ka CRC ya hatru, ya treno mheshimiwa Rais Azali, ngiyo na majorité absolue. Yo nde mana hino wakati renda harumwa élection wanu, hundrao, ngasina majorité absolue. Harumwa midji hatru, harumwa madhwamana hatru, harumwa mabavu ya hatru. Isho mwana maili djo, ngasina majorité absolue ya nao. Wadjihada uka ngwa leo ngwashindana, ngwashindana nasi. Rika harumwa ntsi inu bo irdjo. Riwono mnyanya afanya harumwa ntsi inu voti za ibwa munu hatari ndaza mtuliza. Rishindwa voti. Una wandru wadjuo ka Wakomori wasaisisse e makandida wa CRC. Ra ma député, ra ma gouverneur, ra ma président, et cetera, et cetera. Sha Wakomori waenshi ze voti za 2019, waenshi ze voti za 2024. Zila, pvalizo ntsa nuhambe mwanama irdjo. Eka leo Mkomori ngudjiruhusu kazi ibwa, yo affaire yahahe. Ewa. Yo affaire yahahe. Sha kapvatsi voti za ibwa. Eka leo ngwabuka ze voti zibwa 2019, yo affaire yahawo. Sha ngapvo amini ka ze voti zipvi, wotsodja wari washindwa wamba zibwa. Sisi rika kubali karishindwa. A 2002 hudja 2006, raka mkasambizo dhwamana, rikana Ibrahim Halidi, Mwenyezi Mungu amrehemu pvanu halala. Izo nde ze voti za resheha, za kweli, ya kubali karishindwa. Za kweli. Sha eba djenda yapvo Rais Azali yakana voti za madéputé, na madéputé na mamaire. Ayi na magouverneur rishindwa. Rikubali karishindwa. Parce que Rais Azali mtukufu, hakautsaha démocratie hale dara. Hakautsaha au niveau national waelewe ka, ola mbaba wa suluhu ya twaifa. Kadjidja te suluhu djana, ya redo hundria, ngapvo mndru yakauni babusa, pvo ikao ntsudjo la ngwanda upvia na bakana, pvale mndru yakaute suluhu, yakaute suluhu ya twaifa, Sambi. Odo, Sambi wesheleza tabaka wana ndrabo. Sambi wakati ya zila tsi ndje Ndzuwani, wakati akana ze dhwamana za mdadza hafu. Ba ya demande force ya pvondze. Force, tsi ya miseki, nde force ya pvondze dje mdafi, ili yashuke Ndzuwani wahao. Na ili Mohamed Bacar, parce que Mohamed Bacar mbala katsunya Ndzuwani. 2008. 2008 ? Tout à fait. Ya Haïdé Barkon. Exactement. Basi mndru wo hende hata duwa za hari wala mndru journaliste. Hende hata duwa za mbaka Sambi nda kaudjana, e suluhu ya twaifa harumwa Ndzuwani. Yatsonge masiwa na suluhu. Sababu mbare djiho malaloni, udo walale, udo sifa. Ayi. Sababu djiho malaloni, udo walale, udo sifa. Wamwambia. Oui, parce que il faut être clair. Lazima wandru wake makaleri. Wandru wanu ndo wambia ze kweli. Kuna udja udafi mndru, na kutsudjua ze paramètres. Kuna udja udafi mndru ha ndrabo. Udja udafi mndru heze kweli. Mimi mana ndjo hamba zinu, ndo ka mdafi wa mdjoka zinu zo kweli. Zo isa la fanya. Ngolo mana maili djo. Naam, zaidi. Ya wamtsona bekana. Ye mba, he bwana uha subuta makana. Ye mndru kadjua ni suluhu ya twaifa. Ya hentsi inu. Rais Sambi taba izo, je regrette. Malheureusement, kairi ule djeyo ndo wadola la udo siuhwa. Ba kuti, Sambi hadjane wakati ya zila tsi se Ndzuwani, ha demande force ya pvondze. Idje imdafi ya se Ndzuwani. Hadjana majeshi, na tsi nde AMISEC. Ok, AMISEC ila djani yo Rais Azali na mtukufu El Baki. Wakati Azali yakaurasimisha démocratie, yakaurasimisha ka ngasi harumwa démocratie, wanu waendeleao. Sambi ya mkwaza yahundre ze vote. Avec transparent, ngoleo mwanama irdjo. Rikubali kashindwa. Ehe, ye bali ndapvo. Bahino wakati renda harumwa élection, Sambi kutsorenga. Onda kwa tsorenga, rida za djituliza rifunga mihono. Sha Azali huibo vote. Kartsudjozi, Azali huibo vote la ubi. Ya lazima wandru wanu waelewe kana, pvanu ngapvo namna. Ya ukana leo rike harumwa logique. Ngari mumbu mlu, Rais Azali nguzambuka, izo wambo zibiri na ijuzi. Na waparani wadja kipvadzima wa partage mahadisi, ili wakubaliane, ili entsi ibasauhe, parce que entsi inu tsi ya Rais Azali waitsi, sha entsi inu yatru sontsi. Sha kwatsukiri wahadja, ngwalo wabakisha, hata ngarilo harumwa ze élection, huono waili wadjivuriza, wende walala kwa na wandru washindwa, wadjamba wapvo waze vote. Iyo nde namna hondro wanu. Iyo nde namna hondro wanu. Watsuma ubaki kwatsudja harumwa ze élection, ra élection présidentielle, ra gouvernorat, ra législative. Izo namna za uka Wakomori waelewe. Lazima rike mapirida. Wakomori waelewe ka ngasi harumwa démocratie, eka leo, kapvatsi namna zifanyishihao, lazima rizambe adabu na mastehi. Iyo nde namna. Nama irdjo. Naam. Pvanu si wanadamu, raumbwa. Ritsote de kalima utari dungu digoni. Imani mana ritsokubali zifanyishihao hindri. Imana Mkomori atsokubali kapvo zifanyishihao. Sha izo ndizo sha kubali ka zifanyishihao. Ha? Retse roho mbi ye miambi. Hauka pvanu nde yarangamiza nde miambi. Ndo ukana leo Rais Azali yarengwa wanahe ngwarumao na iyo, ngwaona capacité, ngwaona maturité ya urume ntsi. Ra Ilhamu, ra Nour El Fath Azali mtukufu, e secrétaire général du gouvernement, secrétaire adjoint parti ya CRC leo, na lieutenant-colonel Lukman, Wala wandru wori wodjuwa ka Lukman hapvira harumwa école de guerre, hende harumwa stage ya ta, tsola hadja nge lieutenant-colonel. Wala ilazima ke colonel plein. No hapvira lieutenant-colonel. Na ngena capacité ya uka colonel. Izo namna za Wakomori waelewe kana, iyo apaisement. Iyo apaisement kwa wandru wake, situation ke apaisée. Sha leo, ngarambo wana wa raisi za kwatsina capacité. Ayi, ye Ilhamu nge katsina capacité. Ha, rangu ndo usiku yanomewa harumwa ye ASECNA. ASECNA tsuka tolo. Ila ko unome tsina hunu bahi. Ila hata boka, ila bo demande pvondze, djuka tolo. E mana yakubaliwa ndo ka ngena capacité, Ilhamu. Wallahi al-azim, msubuti mtore. Ka wana wa président Azali, ngarombo Mungu hatoka ya mando wahe wasome za kweli, hama ndiyo mda wasoma. Wayatsima ka raisi Azali katsina illettré. Wana he pia wasome za kweli. Basi, eka mwanadamu udjo mudjikimu, lazima uombe dua wana ho kama ndawala, wasome za kweli. Djiwa ni kidhwamana kama udu Mwenyezi Mungu hakudjaaliya hundru dhwamana. Sharti nde yeye, ra Lukumani, lieutenant-colonel Lukumani, ra Ilhamu, ra El Fatihu SGG, wa he daula Komori, ra docteur Yasser, wala pia ngwana capacité. Ibo msada hindri. Wala tsi mavunyi, wala wandru wasoma za kweli. Lazima riwanike ze daraja zao, raisi Azali awanike ze daraja zao. Parce que pvanu wetsi raisi Azali, ule ndo msomo hao ndo waruhusu wake ma populaire. Ndo msomo hao. Pvanu warende. Pvanu hata nami hata nawe. Eka yatsi somo, eka tsende hata tsi ulu dhwamana za he daula, e mwana ngena capacité, netso mnome. Mwana ma irdjo. Na mtsohonga no udu waeleza ina mna iyo. Wa Fatihu, El Fatihu Azali mana lo secrétaire général du gouvernement, ndapvo yalo na capacité hentsi. Ndapvo yasoma za kweli. Ara, hasoma Marekani, tsi hupvi. Exactement. Tout à fait normal. Hasoma za kweli. Hasoma za kweli. Ngariwona ze vision zahahe yazifanyao ka, hasoma za kweli ngena namna ya ubasa wema siwa yanu. Hata ngena daraja ya hurumwa ntsi inu ke président de la République. Eka umdwa ni Mwenyezi Mungu. Parce que tsi illettré, hasoma za kweli. Yapvo leo, kana udja tuli rambi lo rabu mwana ma irdjo. Lazima wana huwa he daula wastehi. Eka kutsu wastehi, yo affaire yaho. Marahaba mendji mwanama Trezeguet. Trezeguet, na message wadjandza umbe hako ula wakati hatru hisa. E message ya utsani behe, tsidjo tsaha Wakomori rike harumwa huombe ntsi yahatru dua. Be pvanu kamwombe ntsi yahatru dua, kamwombe raisi Azali wa ishe, yapvo mdji wa hata nanyi mdjiombea, ngwatso djidiwaza, min baladina hadha haswa. Ha? Lazima pvo nasome mwana, lo raisi wa he daula, e mwana hangu alo na capacité nimnike ze dhwamana. Iyo nde fasira min baladina hadha haswa. Yapvo leo ntsi la udja ndetsi Nour El Fath. Hau ndetsi lieutenant-colonel. Na ngena zi capacité. Tsi wabaka Lukumani, lieutenant Lukumani, hasoma za kweli, hende Japon, hende imo pia, hafanya ze formation zahe pia, kapvatsi mahalani ya hadja négatif. Positif pia. Izo msubuti zambe. Iyo nde mana leo, ikao ladhimu ngole raisi mdru adjido mnome, adjoka mnome, colonel plein. She mana kaudjalila ndapvukana, Wakomori ngwaelewo, ngwambo ndrabo zindji, baadhwi ya wandru ma opposition. Na si ngarombo Mungu wana hatru wake hama ndo wana wa raisi Azali, wasome za kweli. Izo namna za uka Wakomori waelewe, ebe za barini. Donc izo nadjo tsaha Wakomori waelewe, ndo kana ridombe ntsi yahatru dua. Baba neke ridombe ntsi yahatru dua, karidombe raisi Azali. Ridjombe ya sontsi. Maudu ro sarike madhwamana he daula, Wakomori waelewe. Ha? Wakomori waombe dua, rohe wandjiye sha, wandjiye hauso sha tsi ndja dingo. Na si ngarombo dua mhuu wa he daula, ya rohe hauso sha tsi rohe ya dingo, na si naye kamwapvendze, watukufu Wakomori waishi harumwa amani na usalama. Pvanu no mwendo wa mwaha jusqu'à 2030 Wakomori, riende harumwa pvo ntsi lo bia chantier, riombe Mungu ri complète, insha Allah Taala bi Karim. Mwenyezi Mungu amnike nvuu mdzadze wahatru wa he daula Komori, wana wahe mhuu wa he daula. Mwenyezi Mungu awanike nvuu la sinao, Mwenyezi Mungu awadjaaliye, yarinike swibra, si Wakomori, yawadjaaliye wanike swibra pvao. Mwenyezi Mungu, humanité, Mwenyezi Mungu Azali ya, Mwenyezi Mungu amnika, ike zaidi kabisa. Mwenyezi Mungu aridjaaliye rikane rifuba madizo ankiwa, ba, eka intox ngasifanyiwao, na he, ashinda résister, iyo nde mana amba kana ye mndru wa Islamu, ustahamili ezidjiriwo, Mwenyezi Mungu aritsabuliye djuka na kheri ne ntsi, Mwenyezi Mungu atukuze mhuu wa he daula, yatukuze mdzadze wa he daula Komori, yatukuze shefu wangu bwana Mustadran Abdul, le président, le très honorable, Mwenyezi Mungu amhe ntsi na moda sinao kamwapvendze, ye ntsi ibasawo ya kheri, Mwenyezi Mungu aritsabuliye djuka na kheri, yavukishe walo wade, Mwenyezi Mungu adjaaliye haina mndru ulo mwade, Mwenyezi Mungu ambe ununu, Mwenyezi Mungu adjaaliye haina ya rohenda tsahe maesha yahahe, Mwenyezi Mungu ambuliye ze ndziya kamwapvendze, nano walo ndziyani watsaho tsahe maesha, Mwenyezi Mungu ambuliye ze ndziya, nano walo hunu ndani, walo harumwa maradhi, Mwenyezi Mungu ayatowe, nana sisi pvatsu rilo mhazini, Mwenyezi Mungu aridje he daraja nizo lo nizo kamwapvendze, Mwenyezi Mungu adjaaliye Wakomori, wado kubali, Mnyezi Mungu hawatowa harumwa ungena, warentso mavu shukra, wake wandru wa Islamu wa za kweli, Mnyezi Mungu aritsaule djo kana heri nasi. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.